Ah, kamu dua indai baru datai ba kebun. Hari pagi tu ujan indai. Ujan. Mesik malam tadi ujan. Ah, ai pemesai meda nya. Keruh ai. Keruh mai. Kema ai ai tu. Okey, kami dua indai deka ngabas ngabas bubu. Bubu payung. Okey. Rai indai. Ah, sapa ngabas dek? Aku? Dek ngabas aku. Aku ya. Okey okey okey. Baju kuning pancut kuning maka ramai bol. Tok baju kami main bol kelia nya. Kelia menya. Serakup penyanyi Iban Sarawak tahun berapa? Enda ingat aku. Ari sekolah. Enda ga aku sekolah udah ngajar ba Taigang. Pia, au ba Taigang. Engka. Enda ingat. Gamak kain kaki lo. Nya ya. Oh. Nadai. Undang undang. Undang ja. Gerama. Eh gerama. Tu kai bubu payung tu. Bubu batang. Bubu bubu gaga indai. Pandai indai ngaga da. Ah kelek ke lagi baru bubu payung. Bisi bisi tanya indai. Gerama. Bisi undang mit nya. Undang mit nya. Baik. Una rau bisi una rau. Ha. Oh mungkin nya aja. Tu bubu gaga indai kena ngidup diri ditu. Ngidup diri. Nah. Boleh lama boleh. Selalu boleh kan dai? Eh boleh kelik sampai meniga kelik dia. Oh, nai nai. Hmm. Sareto kamu dua indai ngetan 15 iti bubun ni nai. Tan kemari. Kemari aku nak ngambil gambar. Tok ngabah. Tok ngabah ah. Okey. Ha, bisi undang-undang rau dia tadi. Hmm, okey. Ram kilik kin. Ari nya bisi ngetan bubu nya gede nak duit nya tan dek. Nya ke dek bulih berapa iko kelek? 6 iko. 6 iko kelek. Gerama? Gerama, gerama. Bubu dawai nyin. Oh. Nya dek kan urang pukul 1 malam? Oh. Wih, berapa kali ada angkat? Dua kali angkat. Dua kali angkat. Nurun pukul 1 udah nya. Iya, pagi. Pagi pukul berapa? Pukul 6. Pukul 6. Harinya kerja. Dini sitir eh? Ya, betul. Ya, ni nak peda eh. Eh apa? Gambar kaki, kair kaki. Nak di right di kemarin. Oh. Oh. Nyawa. Nyawa. Narai. Kan ada kemau tau. Di tau kemau sikit ya. Ha? Mak. Ah. Dia kelamak dia. Ya ya. Ya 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 ya. Entah. Eh, lukai tu, kai kelamak tu. Baru tu eh? Oh, iya, gua dah nyen, dah tahu. Kelamak. Dingin tu. Ya ya. Ya ya. Ni, gua pertama lubang, anang kuning. Eh, kau nanu nyintal kau tai. Gua cinta manu, tarik kita sekali. Deh. Bo. Ni, ni pusian, pusian mana apa? Ni. Ya ya. Nah, 1, 2, 3, mayu apa? 1, 2, 3, 4 ekor. Ya. Keruang sini simpan lemak dia ni. Buka. Ni keruang ke simpan lemak dia, gue nang gue ngulia. Dini situ. Simpan lemak. Siapa gemar ni? Lalu lihat kamera waman tu. Okey gambar. Kan enggak. Ya kedua. Tahu orang kemelakuan. Ama situ dia ni ni. Situ dah. Ini luar ni. Aram, giga baru. Ya, ya, udah temu. Ya. Masih nikal tadi. Kumaya aku nanti yang tu tadi nya. Kamu tak salah lo aku ku ya. Nih, ke baru, ha? Nih. Nasib nikal kita tadi. Sigi nadai ji din ngiga din dini bisi ka din. Hmm. Ah, nya ya deh. Nya simpan dak. Okey. Eh deras. Hmm. Nya ya. Oh. Nadai sekali bisi undang bisi gerama. Bisi undang bisi gerama. Lu sedengung. Nah, rau memagang masuk. Ya. Hmm. Tu pandangan sungai. Tumpu sungai sekali. Nya. Ah. Ya ya. Bubu payung. Oh, nya endai. Nya ya. Tu dia. Tu dia. Nya ya boleh. Ni dia nai. Klik kuning. Eh ya. Let me see. Hmm, kita dah. Nya ya, nya ya, nya ya. Nya ya. Nya ya. Nya ya. Ah. Tapi kena gagah deh. Nyan meda deh nai. Nya bukan tuung. Nya, uji ba lubuk kemari. Ngai tu nya bukan tuung. Si anak impun dua iko. Tu dia. Ya ya. Udun dua iko. Bangah siko. Hmm. Seringa ngai kele kele orang ganas. Hmm. Am. Hmm, tok kita. Oh, nya bergantung. Nadai tok. Nadai. Nya siti. Oh, nya bergantung. Nya langu-langu. Oh. Peda enda nyau. Bisi. Anak keli ndai. Deras. Eh. Iya. Hmm, bisi ga. Anak impun. Anak undang. Undang rau. Nah, ni bukan tu. Oh. Ngadai. Oh, oh. Halo patah. Tu nama ti indai? Angkuang tu. Ha? Angkuang tu. Angkuang. Oh, nya aja sek udah patap sudah ya. Tanam aku. Buah angkuang. Angkuang sama. Siti lenyau ni deh. Dah gambar. Salah pusing ke. Neh, salah. Yang gambar dempu ya. Nya. Siuk akal. Baru sekolah. Okey, semua 12 13 14 15 15 siti semua dah. Hmm. Aku. 12 lenyau siti. Lenyau siti. Eh, ram dia dulu. Ni jauh tu ah. Oh, minta sir kok. Pak. Ari langka, ai langka baru temu. Sit down dah. Sit down over there. I want to, I want to get my sleeper. Oh my god! Dad, the crab is moving? Yes, crab is moving. Well, where's the crab? Over there, inside. Where? Yeah. Where? Where, Daddy? Yeah. Where? I cannot see it. It's coming, you see? See? Yeah. Oh my god. Yellow one. Wow. Oh my gosh, you're moving. Oh, no, we're crying. No, stop it. Stop it. See? Oh, oh, that, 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 that. Oh. Yeah. Boleh kau bangku si tanya pihak. Kasi kau dah klik kuning. Alright, okay. Yeah, okay, good. Ah, klik kuning. Klik kuning. Kapan klik kuning? Oh, hidup. Klik sungai. Pamai klik talent. Ni dah teri talent ke ke? Ya. Yeah, we know it's a fish like a water. Oh. The fish like a water, and then we have a shark in there. Kan sila closer kan. See? Ah. Oh, what is that? The fish. Is so many fish in there? Yes, of course. Well, why do you want to buy so many fish? I'm not buy. See, this one? This is bange. That's disgusting. No, this is not disgusting. No, she's so dirty. What is so dirty? No, the fish one. The fish? Yeah. She's so dirty. Hey, look who's home. And my granny. My granny 2 and then my granny 1. Where is granny 2? Who is your granny 2? This one? Granny 2. Who is the granny 1? This one also? Yeah. I want to play the game with myself. What kind of game? Scary teacher. Scary teacher. Well, no, they say it's so ugly. Who is so ugly? No, Miss T. Miss T is so ugly. Yeah. I I can't walk myself because I can jump. Yeah, it's right here. Ugh, excuse me. Yeah, you see this one? The big one. Wow. you, you can catch me, Miss T. Ah, udun. Bange. Umpannya umpan umpan nama ini? Berian. Berian ngau. Nama? Kesak. Kesak. Rian campur kesak. Boleh kesak. Okey. Rian masak. Bungkus itu. Crab. Crab. Crab is over there. That is a crab. No, the crab ran. Where's the crab? This one is udons. Udon. She know udon? Ha? She know udons? No, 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 no. Here is another udon. No, See? She name is Anor. See, udons. Anor. Oh, oh my gosh, you move it. I want to die for a minute. And I fell. Dad. And I fell, look. Tok bang ya. Bang ya. But where's your glass? Dad. Oi. Where's your glass? It's a contact lens. Whoa, whoa, why you leave there? No, I not left there. Why you leave your glass? No, I use you contact lens. Now, you know what is contact lens? Well, I how about the turtle it in the crab? Bye ya. Lagi dengar lihat suara lagi, bye. Look, the crab ran. I said the crab ran, Daddy. Yeah. Where, where's the crab ran? Crab ran. I. Yeah, the big one, big one, big one. Yeah. Yeah, grandma enggak bang tu nai. Eh, sayang, come here. Eh, ma, come here. You see, this is the big one. This is the big one. You see? This is the big one. Yeah. Grandma enggak bang. She's so big, better than me. She's so big, better than me. Dah tangkap dia dah. Dia ke penemu dia sebab lah. Nah, dia nemu dia. Kau nangkap ya? Nya, lalu dah ada geramak tu nya. Nya. Sebenarnya kita megaya baca kita dulu ni nai. Baca kita dulu 10 kia. Nah, 3 kali. Ya lalu ada. Ya. Asal ya nyak kerupiak nemu deh. Punya deh kerupiak, nanti berani. Ngambil ngetuk. Asal ya nyak. Alah, mai kundun gede. Alah, mai kundun ya. Bisa belajar dari sebenarnya. Ada aku. Awak ni. Yang Udah nya lalu kena iya, lalu nemu iya udah nya neh. Nemu iya. Lalu belajar udah nya. Nya. Nanti kita meda ke mesai tu ganas ah. Tang nanti udah resepu kitai. Nanti udah resepu kitai. Hmm, tu. Ya, tu ya. Ya. Udah kita ngambil ya, baca kita dulu. Udah nya sepu kita kia. Ya segala udah ada. Uh. Nye. Nama penyadi. Lalu gali laki laki. Nya nama penyadi lalu gali laki laki nya. Asal ya nya asal ya. Ya. You want to touch this one? She want to punch me and my No. hand. Oh look, look at that little face. Ya. Eh, nak pelajar ke magang mutai. Ya. Dia tahu bisa pengarap. Dad, Pengarap. Menyelai sebut. nah, Eh, gitu. Bukannya kak pengarap. I don't want to Eh, trust. pengarap. Bisa asal ya. I don't want. Semua tai asal. You want to try? You want to touch? She want to punch me. No, you should try. Start this side. She want to punch me like this. Wah. Lemah tulang. Lemah tulang ni dah. Ya, dah deh. Kami nyelai. Ya. Ini dia boleh hindur. Ini dia boleh hindur ko ya. Dia nakal nak jalai. Lumayan lah. Nya, pasti kau tanya. Eh, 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 eh. Eh, naik. Mana naik dia? Ah. Ya. Rari, rari gaya kata ya. Lemik tulang. Ya. Reti nya utai tu ninga kita nyebut utai nya ni ndai. Nanti kita baca asal iya nya. Iya ninga. Lebuh iya ninga iya lalu nuit ulang ne pia. Cak gi anak mensia tu. Ngelimit tulang ku dah baca. Asal. Asal. Telur. Neh, nyampur diri. Nya. Enda lebu. Nah, klik kuning. Berapa ikut klik kuning? Ni amai. Amat. Apa dengan menua bukan? Untuk meh penyampau semua ulih ka bedua indai. Klik berapa iku indai? Satu. Satu. Dua. Tiga. Empat iku klik neh. Klik empat udun. Satu, dua, tiga. Empat udun. Nyawa. Neh. Buah. Okey. Tok ngano. Satu, dua, tiga, empat. Kelai uduan satu, dua, tiga, empat, lima uduannya. Oke, jabangnya.